Tere, mina olen Kristjan Peaske, Leerestorni peremees. Ja jagan teile siis lugu eesootavast filmist, see kuidas see mind kõnetas. Ja mis seal salata, see lugu oli sügav ja väga paljuski sarnane meie enda väljakutsetega. Selgelt rääkis see film siis jätkusuutlikkusest ja selle vajalikkusest. Ja see on üks neid nurgakivisid ka meie enda restorani jaoks. Samal ajal need väljakutsed, mis selles filmis avaldusid, läbi selle, kuidas meri on, aga mereandi väga enam ei ole. Kuidas mereand on, aga sellest koha peale jääb järgi väga vähe ja see lendab hoopis kusagile kaugemale. Ja kuidas need kohalikud kalamehed jäävad vahel lihtsalt tööta läbi selle, et kas kala enam ei ole või suured korporatsioonid võtavad selle töö eest ära. Avamata liigselt selle filmi siis sügavust ja tagamaid, ma lihtsalt saan tuua selle mängu nagu ka meie koduhoovile, sest tegelikult need väljakutsed on hästi sarnased. Ka siin meri on, aga saagi kätte saamine on tihti peale väga piiratud ja enamasti liigub see kusagile kaugemale. Kas me oleme üle püüdnud või ei ole? See on väga suur küsimus. Meie juurde on jõudnud võõrliigid. Kas me peaksime äkki muutma seda, milline meie toidulaud on. Palju mõtteid ja palju avastamist. Nii et soovin teile kõikile head vaatamist ja mõnusat avastamist ning kaasamõtlemist.